tang nang lapen kopi pusi ante Karbi atum a video selam te pi pusi lapen Karbi a video atum, Karbi a YouTuber atum pi pusi plangvedet ma. Ne lahai sop pusitame, pini ma chethan nang sina. Pi pusi plangvedet pi ma ke. Especially, number one ke lalo, Karbi atum along pi pusi plangvedet pi ma mane ke, first of all, itum isi pen chethan nang sina, la Karbi atum, YouTuber atum pi pusi plangvedetlo. Athema itum subscriber komheklo, plus views to komheklo, so ajoine si, subscriber views jongsi komhek, views jongsi main ma views lo, views jongsi komheklo pulote, dak subscriber bang bang kom, subscriber lo, plus, poisa bang ta komheklo. Si mainly ke views si langlo, dak AdSense sa bang pusitame sponsor pusitame komheklo, pusitame kaprek chethan nang sina, sponsor bang, pi chethan nang sina, only first bang lalo, pi pusi vangvedet titilo, views pusitame. Athema mane ke views vangvedet ti mane ke, la itum along Karbi Anglong along sitame internet chetanglap le lang. Athema internet chetanglap le di men kompik lang. Ne pachu phoi ta damlo, West Karbi Anglong nap sitame Dabokbok nap ta damlo, hop nap ta internet avepin lang, matro phone chingki jenten. Lason dak thas kaprek kaprek adim sitame Karbi Anglong along ta do tahai. Lasi, laso ajoine si, views bang komheklo kelang ta un-edetlo. Ke phone do sitame internet ave te koson lang mati. Lasi internet ave te lang-edetlo. Lason dak thas kaprek kaprek adim sitame un-edetlo. Lasi Karbi Anglong a YouTuber atum bang ke views komheklo, so lo ajoine si, plang bang plang un-edetlo. Lalo main problem bang ke. Lapen ke isi number two bang ke, lalo, kopi pusi Karbi atum alam men,